Militerire estemal gorí Moge añáráre zulum goijjé. Militeri ehón hálotore buzí faijjé. Militeri hoódde Mog ibáye do, Ruáingaye do hók saádde na. Ziín añára harí loiyí híin saádde na. Mogor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí Ruáinga báin bála asó buli. Dua gorí Allah bekkúnore buzíbar maát dok. Zetará ARSAre gail dóri tarare ekkán hotá hoitó saidde, tuáñra hórai no farar hísabe buddí di diri. Buddí di beci perecanot fori giyé goi. Edún more gail diba, ya gail dile hoó fore diri. Buddí de modde, buddí de modde Ruáinga bácar kodor goró modde ri Ruáinga zubanot hoór. Tuáñra aijja 8, 9 bosór foijjonto edún misá hotá hoi, edún gibot gorí, edún fitna gorí, are edún misá hádis hoi, edún baade bonnai gorí. Hádisor mazé Abu Ammar Jununir nam de hono no leká. Hádisor akérittu Abu Ammar Jununire gail dór, Ataullare gail dór, eto dhilla gorí are zin gorí baade kessú gorí no faro. Hé hísabe tuáñralla fet furi ekkán hotá hoitó saádde boddókkol. Tuáñrattú Allar pawar ore kinná niki? Tuáñrar muftitti, tuáñrar moloitti, tuáñrar zin ARSU support goró, zin ARSUr commander asó híinottún. Tuáñrattú Allar pawar ore kinnái. Saf óite falla. Tuáñra Allar pawar ore kinnái de hotálla, tuáñra folot dolo giyé goi gorom faní maijjé hon kuñirore kañi kañi gorá táizor godi kalla hon Allar pawar ore kinnái de hotálla. Mui tuáñrare aijja yián yad goráidé modde. Abu Ammar Jununi hoóde híbaye, Amirul Muhtaram Háfez Ataullah sáb zibár fotóre tuáñra mela fain banor abba thaimor ore hoóde añárar maa boin zena goijjé hé no hoór. Zena goijjé hoóde híba morotfuare bazai fare de, maiyafuare bazai no fare. Tuáñra zena goijjé hoór, maiyafuar, híbare maiyafuaye banor. Othoba ene zena goijjé hoilé morotfuaindóre baza de. Maiyafuaindóre no, tuáñra fotóye banor. Almuhim tuáñrare hoitó saidde, tuáñra do báitai no dhakito hoiyó. Osubida nai. Ziín gorom faní maijjé hon goró, tuáñrare ekkán hotá hoitó saidde, tuáñra foila lombor mazé Allar pawar ore ekin goró, biccác goró. Allattú pawar asé, sob kessú Allaye gorí fare de, híyanore ekin goró. Ekin zodi óren hoódde óile tuáñra amin hoó, amin hoóde honnánot Abu Ammar Jununi sábe hoiyé de, añára ARSA team híba. ARSA team hoóde ere ziín nicá besedde hodún lati mari mari niyalai diyé híba no. ARSA saiccá team zibá Arkanor mafat loiyaré ham gorér goríboye moómtun. Híbar moksód zodi koumolla híyanoti gorá, nizor moksód loiyaré ham gorá, nizor mafat loiyaré ham gorá hén hoódde óile tuáñra híyanor mazé Allaye hítarare hálak gorí felok, ARSA team híba tuáñra híyanor mazé amin hoó hén hoiyé. Hén hoódde óile tuáñralla rasta bicí asán no óiya, asán óiye. Toi tuáñra zeto mazé gorom faní maijjé fán goríyaré, fuk óiye fán goríyaré, samon mazé ziín gorór, moloir namot, hábesor namot, mastoror namot, kessú gorí no faro, no faro zetot, Abu Ammar Jununiye ziyán rasta uzu gorí diyé, híyanor mazé tuáñra amin hén hoó. Ó Allah, itará zodi ziín añára misá misá no dekíyaré elzam lagair, híin tuñí dekór, maiyafuaindóre bolotkar itará no goré, nam estemal goríyaré hodúne goijjé hén hoódde óile saiccá teamor bazai dir, Abu Ammaror bazai dir. Híyanor mazé añára no dekí, gobáiyo nai, tuñí dekkó. Híbaye tuáñre estemal goijjé, tuáñre háwala di felaiyé, tuñí hálak gorí felaitó hoiyé, tuñí dekór hén hoiyé, añára amin hoóira, híyan. Hén hoiyaré zodi tuáñra Allar pawar ore ekin goríyaré zodi amin hoór hén hoódde óile, gorom faní maijjé fán gorá no foribó to, kuñirore gorom faní maijjé fán fuk óiye fán kañi, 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 íba gorá no foribó. Tó asóle tuáñralla fet furiyaré homodde hotá. Tuáñra foila lomboror mazé tuáñra mufti dhakódde híbare, moloi dhakódde híbare, hádis hoódde híbare, hádisor akérittún, hádis fori akérittú Ataullah hoó, hádisor mazé Ataullar nam dini? Há? Híyalla yar buzí faro de misá. Thori nori, mafat asé tuáñr hádisor mazé. Tó hotálla, hín bekkún no hoiyaré, híba izotor mazé Allaré házir nazir goríyaré zodi koumor mafat sára, koumor moksód sára, nizor moksód loiyaré gorír hén hoódde óile, Allaye añáráre hálak gorí felok, tuáñra amin hoó hén hoiyé. Tó tuáñra musolman no né? Allaré no mano né? Tuáñra amin kiyá hoi no faro? Amin hoór bodola, híyan no goríyaré tuáñra idún misá hotá, fuainzíaindóre bodaklak bana, gaili gulic gorá, arekzonor maar hoborot táiliye gail dór, arekzonor maa biyaraimma óiliye gail dór, arekzonor maa zinda táiliye gail dór, hén kiyá gorór? Há? Híyanor maáni buzídde tuáñrattú Allar ekin nai to. Allah powerful. Sob kessú Allaye gorí fare. Allaye saiyé de hotálla Arkanor zobinor mazé dóra komor bútore tákoiya rakí faijjé, duñr doiyar bútore laçí dórai faijjé. Allaye saiyé de hotálla Arkanor zobinor mazé ham yián, lamba thaim gorá foitté de ham yián hámaha, híyanor mazé ói zuutor mazé óiye yó raikké. Te ehón saiyé de, Allaye saiyé de. Te hér zodi Abu Ammar Jununiye hoódde, hoiyé de híyanor mazé, añára zodi nizor mafat, nizor power olla, nizor mafat olla, koumoré luksán goríbolla, héndilla zodi tíaiyé hoódde óile, Allaye añáráre hálak gorí félok, tuáñra amin hoó. Toi yíanor mazé tuáñrattú ki buzá foittó? Allaye sób kessú gorí fare. Añára yíanor mazé behétor amin hoói. Allaye hítarar bútore hodúne hítarar nam estemal gorédde, ARSAr nam estemal goríyaré burai gorédde. Allaye ítararé cómoi niyalai, thaim niyalaiyaré hítarallá sóiyi báfibolla Allaye ítararé wokto douk. Héng hoói, tuáñrattú híkka zaa foittó, híkka no zaiyaré bana misá hotá, boki zoki hotá, endilla hotá, ondilla hotá, enten thiañr bahaduri, thiañ hóssa goríyaré ARSA furaitó sór, eé? Nazayes thiañ, nazayes hamani híin loiyaré ARSA furaibolla sór, faribá né ki no faribá? No faribá kiyá? Zibáre Allaye tuli diyé, híbare Allaye furai faribó, héndilla. Hotá ene, tuáñra nazayes thiañr pawar loiyaré midiya estemal gorí saila, militeri loi miliyaré thiañ híkka hóssa gorí saila, tabbere beton diyaré ARSAr hélaf banai saila, tabbere beton diyaré ARSAr lá here lagai diyaré baade bodhila dharama gorí saila, kessú noór. Kiyá kessú noóibo de kiyólla hoó faro? Nazayes hamani zibá asé, híba tuáñra alem ulamattú fusár lo. Ekkán mesal. Añára fúinni de, fúinni de saiyó. Hókkani alem ulama ókkolottún fusár gorí soó de, 3 lak nazayes thiañ asé, yá zuwa kélar thiañ, yá tabletor thiañ, yá héndilla honókkada bura dalalir thiañ, honókkada yáni nazayes thiañ 3 lak asé. Lotharir thiañ 3 lak asé. Accá, sorry, 3 lak hók thiañ asé. Hók, hálali hamani yá bafor hamani loiyaré tui mirasot faiyós, yá honó dilla tor mar mirasot thiañ faiyós, yá tui duk mehénnot gorí hamaiyós. Héntu lalós ói baade thiañ lalós óiye de hísafe, hén thiañ hók thiañ híinoré estemal goríyaré 6 lak zuwa kélaiyaré hamaiyós, lothari mari tablet estemal goríyaré ar 6 lak hamaiyós. Hodún óiye? 9 lak óiye. 9 lak thiañ híin loiyaré zuwa kélar 6 lak, 3 lak hálali thiañ. Híin tini, dunigín miyaiyaré ekkán mosjid bani diyós. Tolla suwab foóñsibo né fusár gorí saá goi za. Tolla suwab foóñsibo né suwab faibi né fusár gorí saá. Háttu fusár loibi. Hókkani alomor híyan mazé za. Ere social media mazé fitna mufti asé, híinottú no. Híinottú óite buli tuáñraré homse hom gali gulicottú rukíto óile. Hókkani alem asé, híinottú fusár gorí saá goi, tor bafor dina 3 lak kec thiañ, tor hálali thiañ accíl, híin loiyaré ar 6 lak zuwa kéla, nicá hái, nicá thiañ, héndilla nazayes thiañ hamaiyós, lotharir thiañ. Híin loiyaré mosjid ekkán bani dile, tolla suwab foóñsibo, no foóñsibo fusár gorí saá goi. Toi hé thiañ loi zodi ARSA furaitó sór, en hoódde óile fura faribá né? No faribá to. Behétor Abu Ammar Jununiye ziyán hoiyé, Allaré, Allar pawaroré ekin rakíyaré, na bole, ibáye de hotá ekkán hoiyé, híyan de añárattú rasta óiye. Cérof ki duk honnán gorá foredde, amin. Ya Allah, tui kobul gor. Ya Allah, itará goloti goródde óile, híbaye hoiyé, tuñí hálak gorí félo. Ya Allah, tuáñroré añárattú pawar, tuáñr pawaroré ekin asé. Héttarán yían gorí no fari aré, Allar pawaroré ekin no gorí, tuáñra zuwa kélar thiañ loi ekin gorór, gailororé ekin gorór, nicároré ekin gorór, gibotororé ekin gorór, fitnaroré ekin gorór, tabbere thiañ hábaiyaré baade. Hétolla goró, yían ká gorá foré, zin gorá no foré, yían ká goró. Toóle tuáñralla fet furedde hísafe yían hobor niya. Arekkán hotá asé de, militeri loi ar mili giyé goi. Yían ekkán andaikká. Tuáñrattú aijjó de tinnúa gobá endilla nái de. Folana zibare bolotkar goijjé, en hoiyaré tuáñra hodúnore elzam lagor. Baade bolotkaror gobá hozon lagor hoiyé de sairzon. Sairzon en hoódde óile manúic ín accíl né no accíl. Andaikká hotá hoiyó né hoór. Hoór en hoódde óile guná ór tuáñrattún. Fusár gorí soó goi. Gibot goródde hotólla, fitna goródde, toónor lagodde hotólla guná ór. Folnare haitté, héng hoódde, hona haitté. Boinoré bolotkar goijjé de hotólla ARSAr nam di báiye háitte de náki ARSAr saicca tim asé di báiye háitte de? Hé na? Híin bekkún tahkik gorí aré saibá, todonto goró. Ya hoibá de hodúne hoódde, Ataullaye hoódde hálak ói zaito hoiyé, hálak ói giyé, hone hoódde moloye. Bekuf ól, ó bekuf ókkol. Foila accíl de Mondur uttore. Ehón óiye de Aikkafot, Mondur doóine, Buidongot, Aikkafot, Agagura. Híin honnín ARSA, ham honnín solodde, ARSAr ham solodde. Foila tuáñra hoódde duwá laçí. Toi ya hítarattú laçí giya nilam uddá di faribó, héndilla. Toi hoibó de ya militarittú loiyé de, híin militari híin añárar hók. Goniyotor mal hoó de híiniri. Híin añárar thiañ diyaré militariye, Mog militari, miyaiyaré militari andar óiye de. Toi ze honó torika loiyaré diyé, Allaye loiyé, faiyé, héndilla. Ze honó torika fa félaiye de. Kontrak uán uore hoó de militari loi mili giyé, bekuf ól militari loi mili giyé, tuáñra deikká né no dekó to. Militari loi duwá zodi ducmon fathi ór héng hoódde óile, Arkanor zobinor mazé tákiyaré hálotor buzí faijjé héng hoódde óile, duwá loiyaré héndilla mukabela gorí no farer ya gorá no forer héng hoódde óile uggúa loiyaré dailok gorí fare, fusár gorí soó. Uggúa loiyaré dailok gorí fare, kiyólla fare de, Militerire estemal gorí Moge añáráre zulum goijjé. Militeri ehón halotoré buzí faijjé. Militeri hoódde Mog ibáye do, Ruáingaye do hók saádde na. Ziín añára hári loiyí híin saádde na. Mogor plan loiyaré añára Ruáingattú hók hári loiyí. Hítara saádde hók. Mogore already hók diya asé. Híte ehón añárattú dec saádde dec. Héen ódde Ruáinga bála. Iín hon torfóttu ór, Allar torfóttu ór, Ruáinga bála. Héen ódde añárattú Ruáingaré mara noforer. Ruáingaré mara noforer, héen ódde añárattú ehón militerire mara noforer. Tó mara foredde honnúa, zibáttu dec hári lofélaito saár, añáráre lamba thaim zodi 20-80 bosór foijjonto añáráre bedohól gorí dibálla plan loiyaré accíl, híbar plan ya arme sarme foóila fisótti goijjé de ya zeto muúnti ór, hé hísafe añárattú mara foredde híbare. Tó Allar hókum óiye, militeri buzí faijjé, militeri híbare marer. Tó héen ódde mila óil né, mila no. Tó arekkán hotá asé dé, Arkanor zobinor mazé no dade hodún fuain asé. Maa boin sibi dóriyaré, héndilla fara sibi dóri táikke dé. Militeri hoói faribá dé, hítararé hoiyé maa boinor izzot basaité mone hoór, hoódde óile aiyó añáráre milogái. Tó híin Ruáingar fuain, Ruáingar fuain hodún laçí dóijje asé dé, zolor mazé, hítarar báiyain uin. Uitará zetór mazé miliyaré laçí dóijje, tó itarattú báiyain uinoré help gorá hók boinné. Thík asé báiya? Héndilla. Millé dé, tuiyó no dekós, tor bafeyó no deké, héndilla boiçók boiccé dé, tuiyó no dekós, tor bafeyó no deké, tó tottú ekkán misá hotá nái, hárar migaza háiyaré misá hotá hoiyaré ekkán adot óiye dé nái, híyanolla bóli tottú aizar godi. Hákikot óiye dé, dhailek goráiyo hók asé, duwár loi mukabela gorón ehón afatote zettór mazé uite no marer, héen ódde hítare said gorí rakíbar hók asé. Tó hé hísafe dhailek goríballa yó hók asé, duwá loi mukabela goríballa zeto hé zeto pawar nái, hé hísafe hók yían bekkúnottú asé. Ótai na? Tó yá, dekkós fán gorí aré, militeri loi boiccá fán gorí dekkós fán gorí aré. Kya najayez admi hai bhaiya? Há? Geza sóiyi noóile najayez hotá aái zagói, misá hotá aái zagói. Buijjó na? Tó behétor tuáñrare uán hoómor duwa kuñirare gorom faní baijján guzoron uttí aró. Bos baçir mazé Abu Ammar Jununiye ziyán hoiyé, híyanor mazé amin hoó. Hone gorí faribó dé, Allaye gorí faribó. Thík asé? Híbaye yó dé muúntu raikké dé haré, Allaye añáráre hálak gorí félouk, tuáñra amin hoó hoiyé. Tó híyanor mazé tuáñra bana amin ná no hoói no faribá né? Naki íbaror biccác nái, Allar biccác nái falla tuáñrattú. Tó hotálla misá hotá hoódde falla, fitna goródde falla, tabbel iyaré kontrak goródde falla, baade thiañ diyaré maincóre gail dibolla estemal goródde falla, harami thiañ loiyaré. Híin no goijjó na, hók thiañ ola dua, thiañr hísab diyaré jonnotot zaite hotú lamba thaim laibo, gorifor 500 bosór fisótti zaibo buli hoór. Ebar zodi najayez zuwa kélar thiañ, ejenor thiañ, tabletor thiañ, híinor hísab dite dite hotodin fisót zaibo hoón lage, no mori fariba na hono? Mora de foribo. Bodoli aiyó na, bodoló na. Homse hom Allar uore ekin rakó, Allar uore ekin rakó. Dhailek goríbar hók asé, militeri añáráre iín zindigi bór añáráre fúra félai añárar doulotottú hítara hók iín zuraiyé, ze honó plan loiyaré hítarattú híin loi félibálla hók añárattú asé, Allaye añárar mouka gorí diyé añára loi félaiyé. Híin añárar hók, militerir hók no, añárar hók, añára loiyí dé. Ze honó torika loiyaré. Ekin táile Allar uore Allaye sób rasta asan gorí di féla, muckilottu muckil rasta asan gorí di féla. Héndilla kontrak gorá no foré, boiçók boó no foré. Rasta ói zagói hút bohút. Allaye kaferor dilor mazé yó héndilla rasta ekkán bair gorí de. Tó tuáñra ere Ruáingga namor kolonki asé dé, tuáñrar dilor mazé héndilla ekkán no aiyér dé niya. Gaili gulic gorí dé kessú gorí no farir, homse hom dua gorí no, uggúa hoiyé dé yíanor mazé amin óile hoiyé na hoór. Tó tuáñra arekkán, zena goijjé hoódde, ótha zena goré dé fúinni dé zindigi bór, zenar bisar tisar ódde dekí dé zena goré dé morot fuain dé. Mane, tó tuáñra ya fotó banai dór dé, zibá zena goijjé hoó híbar maiyafuain banai dór. Kaisa bakwas admi hai bhai log. Endilla bakwas gorí faida asé né? Bodolo, bodolo. Allaye uitarare dé bodoli diyé wa. Militeri uitarar namor mazé estemal óiyaré añáráre zulum goijjé, Arkanor zobinottú hijrot óibolla, dáibolla mojbur gorí diyé, aijja hé militeriye Ruáinggare no mare, Ruáinggare hoódde tuáñrai maro. Mane, itara háram kur ókkol, itara sóonoror uçí há, Mok hoóde híine, baijjó, añára baijjó, tuáñra baijjó, tuáñrar hók loi tuáñra tái faribá Arkanor zobinor mazé. Hé duttó koum héra asé dé híinore hoótto. Hítara dó bodoli faijjé, tuáñra no bodoliba né, fatol utol bodoló na. Allar uore ekin goró, Allar uore ekin goró né. Te hána gan najayez thiañ hodúnor pawar daháiyaré, harami thiañ, zuwa kélar thiañ, tabletor thiañ, e thiañ hínor pawar daháiyaré ARSA fúraibálla sailé faribá né, Allaye fúraibo. Zodi Allar nezamor hélaf gorór hoódde Allaye fúraibo. Allaye tuli diye, Allaye fúrai fare. Hána gan edún fitna kéla gorór, fuzzaindóre, bura alfaz ókkol cíkor, Nizor ziín ekkán, nizor bútore hákikot ziyán asé, yían fuainderé rasór fara bóle, e bal gualot hoó, tor torbiyot zibá asé, íba fuainderé faraibó. Allaye buzíbar madda douk tuáñráre. Hotá de no, tuáñráre ín dekíyaré. La ilaha illallah. Corom no la, cormo na. Cormo, cormo. Corom hoó de yían no táile sób kessú gorí fare. Lendo ói fare. Gali gulic diya, gibot gorá, nahókkot andaikká elzam laga, gibot gorá, andaikká hotá hoón, sábut sára hotá hoón, ín lendattú aró hóraf eri. Hín lendattú aró hóraf. Cóndoror hotá hoón, tinnúa gobá sára zenakur dhákon ar ekzonoré, hín lendattú aró hóraf. Zenakuror toómot laga de hín ammá sairgúa gobá táa foré bóle. Toi sairgúa gobá táa foré hoóde la zena goijjé de hín deká foré nizottún. Hé? Te abar na tuáñrar bóinaindoré bolotkar goijjé de deikkó, na ikká deikkó. Maincóre bóut bóut zenakuror toómot lagor, folanar en goijjé, ite zena goijjé. Toi aif no ni? Corom háiya zurai fare no, só na? Allaye hedayot douk tuáñráre. Allar uore ekin goró, Allar uore ekin goró. Allar uore ekin goillé sób kessú ói zagói. Ítara Allar uore ekin raikké de hotálla, tui dáiyos de zaga híyanor mazé ítara tái faijjé. Tui ar ekzonor decór mazé tái baade de Allar uore ekin rakse na, cúndor gorí, cánti gorí, kamiyab gorí soli faribálla buli hoi, sókunor sáte aram gorí gúm zai faribálla buli hoi, are, bidecót aiccó de óni. Hér óile Allar uore ekin gorí are bana amin nan hoós na uçú. Amin, yían óile hoós na. Yían de faribi falla. Uán no faror kuñiror gorom faní baijjé fán goror, fuk óiye fán goror kuñiror, ói gamma samor mazé. Yíanottú ar mui tuáñrar mocora dómodde uán óile hoó. Gail diyattú aró, misá toómot lagattú aró, uán óile goriba, amin óile goriba, ansó. Assalamu alaikum.